Ааҕыы уонна тиэкиһи кытта үлэлиир үөрүйэҕи сайыннарыы сорудахтара кинигэ 2023 сыллаахха Сунтаардааҕы типографияҕа бэчээттэнэн таҕыста. Кинигэ ааптардара Сахаяна Ивановна Кугасова, Надежда Алексеевна Никитина. Кинигэ оскуола алын кылаас учууталларыгар көмө матырыйаал быһыытынан бэчээттэнэн таҕыста. Ааҕыы уруоктарыгар эбии дьарыкка туттуллар алын кылаас учууталыгар көмө матырыйаал оҕо тылынан, суругунан саҥатын, ааҕар уонна тиэкиһи кытта үлэлиир үөрүйэҕин сайыннарарга ананар. Кинигэҕэ тиэкистэр бастакы иккис уонна үһүс төрдүс кылаастарга арахсыбыттар. Оҕолор тиэкиһи ааҕан баран араас боппуруостарга эппиэттээн, сорудахтары толороллоругар табыгастаах гына оҥоһуллубут. Хас сорудах кэнниттэн оҕо сынньалаҥар аналлаах ойууну кырааскалааһын баар. Кинигэ бүтэһик сирэйдэригэр сорудахтар сөптөөх эппиэттэрэ киирбиттэр. Кинигэ учууталларга үөрэтии ньыматын сайыннарарга, үөрэнээччилэргэ билиилэрин хаҥаталларыгар олус туһалаах буолуо. Саха тылыгар тургутуктар кинигэ 2023 сыллаахха Сунтаардааҕы типографияҕа бэчээттэнэн таҕыста. Ааптардар Сахаяна Ивановна Кугасова, Надежда Алексеевна Никитина. Кинигэ 44 сирэйдээх, оскуола алын кылаас учууталларыгар көмө матырыйаал быһыытынан таҕыста. Кинигэҕэ үөрэнээччи саха тылыгар чиэппэр устата үөрэппит билиитин бэрэбиэркэлииргэ, сыаналаан көрөргө диэн түмүктүүр тургутуктар киирдилэр. Сорудахтар кылааһынан, чиэппэринэн арахсан тус-туспа бэриллибиттэр. Фишкаларынан үлэ, тылы аһаҕас уонна бүтэй дорҕооннорго араарыы, тыл мадьыалын оҥорон таһаарыы, дорҕооннор араастарын үөрэтии уонна онтон да атын олус интэриэһинэй сорудахтар үөрэнээччи болҕомтотун тардыа диэн саарбаҕа суох. Кинигэ кэлин сирэйдэригэр сорудахтар сөптөөх эппиэттэрин көрөн, үөрэнээччи билиитин бэрэбиэркэлэнэн сорудахха хас баал ылбытын билиэн сөп. Кинигэ алын кылаас саха тылын учууталларыгар уонна үөрэнээччилэргэ туһалаах буолуо.